Okay, don atum jo nelitum la jasemet pen Kangthilangso alangsun nangkelang atum la purse, money purse tekang bup tang ho. Jo don atum jo paklang polo pilo dak ke amen ke. Jo, license lo don atum jo, license jo. License ta do, lapen tangka do, tangka sitame ko-an ne, tangka abang langle, dak jo photo mohol lalo. Jo. Bengali monit ho. Nangli kenat pen lo, dak, Donghap. Donghap pen. Longtirong. Longtirong pen. Oh, kalang ma. Oh, lason ya lo. Pharo isi. Oh, nangtum komatsi ladak dress chingthang let pen kachuthaiji ma, lapen ke pekok ta ason tin dolo, chepan dolo. La chepan dolo, lapen ke lapu pekok, vankok dolo, vankok ta si tin vankok kaprek kaprek dolo. Jo. Than suru nangji lake iklo, alangli Rongpi Rongpi pu tame nangtum dan hom dino Kangthilangso Rongpi alangliphan. Oh. Oh. Bisa nang bo, nang mai bi. Oh, kalang mesen sano de, kalang mesen sano nelitum ta jo. Wah, jo. Jo. Oh, hapu lo kalo lo, pek kalo lo jo. Jo. Jo, ni orang jo. Jo, ni kalang, kalang. দাদা, আহি কেনে মজা, মজা, বঢ়িয়া। ভাল লাগিছে? ভাল লাগিছে। কাংথি কেনেকা? একদম মজা ন? মজা, মজা, মজা। আচ্ছা, আচ্ছা। নাম কি আপোনাৰ? লক্ষী দাস। লক্ষী দাস। Happy New Year. Happy New Year দে। ভাল লাগিছে আপোনাক লগ কৰি, হা। আপোনাৰ ক'ৰ পৰা আহিছিলে? কামপুৰ, কামপুৰ। Jo, ani tum. Lapen lo ani tum ke? Dongkamukam pen. Dongkamukam. Ba, ani ke lo pen. Langme ma, langme ma. Okay, don mali puthot ladak la Kangthilangso ahong klam lo ma lo mate ladak adim along bang-etlo min. Lasi kadokave aphan sami pachini pon tung lalo gari dopik lapen ke kevang bang dopik jo non ke aphrang si kalilo kelang bang dopik lo. Lapen ke arat dopik picnic khana nangchotdun hedi kadokave sami dak kevang dopik. Lasi non arat dopik dambomlo vangbomlo kisuman atum dambomlo. Lasi kadokave aphan sami neli nani paklang pon neli beri pon. Arat dopik don atum jo puna sitame arat dopik, lapu ta kevang dopik, gari dopik an, puta dopik an. Jasemet pet ladak la Kangthilangso labangso picnic place along lo. Puta kechoring titi lo kisuman atum chobomlang dambomlo, lapu-an ta arat dopik an. Lasi konat pen ne kevang ta dopik, lasi kadokave aphan sami than pachini ponlo. Detail cheng meji don ke. Gari ta pasang thai ave pinpin an lo jam. Gari ta dopik an. Hapuna tame kejui ke kelang arat dopik. Si pachini ponlo don atum. Gari atum do. Bo dak ke peri kejor ta do jo. Jo, peri kejor ta do jo. Ba. Nang ke peri chepan ta do. Pekok ta do. Ta do. Oh. Mesen lang bo, nang mai bi. Kali mesen lang bo. Pakalang bo di. Nang Penang pen ningkan ini dulu. Ba, la-an ani keding thulo ma. Oh, menang Karbi traditional, menang dak Kangthilangso, menang local. Local. Kita neli bidang la Karbi traditional si nangjor dunbom. Kalang, kalang. Pen chojor tulang abang ke anam atur dak pen bang non nangko bang. Kalang. Semet pen alang choro nangji lake iklo, alangli Rongpi sangho, alangli jana ronglong sitame lason local mate alangli, kalang lo. Alangli sonthot la Karbi traditional dress mokha lapen lahai pe ri alangli jolbom. Neli menang ta nong ta traditional. Oh, jo, lason jo, mokha polo kadokave sitame jo. Penang do alangli, lason jolbom bom lang, pik jo, pe ri ta jo. Kadokave sitame vangji pu tame nangtum dan hom dino Kangthilangso along si alangliphan chetong longpo, chetongji pu sitame jo. Choro lo de ik alangliphan ta. Dress langme pikpik an jo. Nangtum rumal longji, rumal ta do jo. A quality, quality do lom, lapen ke nangtum poho, Karbi poho, pekok vankok, chepan pen danglok, nanglitum penang an ahormu kelongji do ladak. Neli ta pini first dak nanghumri ke lapen arleng choi, nanglitum arleng choi ta sitin arleng choi ta do, kadokave aphan sitame paklang ponlo jo. Arleng choi sitin ta dolo jo. Design design labang ke choi hongthol lo, labang ke choi hongthol aki ke bang lo, lapen bang ke labang ke. Oh, jo ani to biscuit chot jo. Na pelo nangtum ke? Dengkong side lo bo. Wah, chikini ang desi. Wah, kecho lolo sana de. Den arong, den arong, ba choro lo de, jo don atum langme pik. Ha. Kalang ma. Jo puta langme pik pik an jo. Penang kelong ponji do nanglitum Karbi traditional he dress hedi. Nami ke nilang bang inno lake ni si monai side lo. Wah. Arong do de, jo, ani to jo kecho lolo jo. Choro lo de, kadokave aphanta jo. Dopik puta kekan atum ta do, ani ta kekan lok jo lapen pu na penang anara. Okimung, okiphi, kadokave sitame long ponpo jo. ok kephi ok kemung longponpo dak nangtum chetun te pulo tangte. Lasi gari ta jo pasang thai avepin pinlo, parking te parking lo, pen aning keparong dolo. Pen bike ke lapu side si pasang-etlo, bike abang mote di. Lasi puta arat dopik, kecho longlok lo, kisuman noi kecho longlok lang arat dopik an. Penan arat dak do, dak nanghumri do, lasi penan atum aphan paklangponlo, puna sitame aning keparong jo, aning atum ta jo. Jo. Jo, jo. Wah, kalang mesen sanlo de, kalang mesen sanlo nelitum ta jo. Wah, jo. Jo. Oh, don atum jo. Oh, hapulo ne kalo lo, pek kalo lo jo. Jo. Jo, aning keparong jo. Jo, aning ta kalang kelang mesi jo. Langmepikpik de, aning ta kan jo. Puna ta rat pik lapen labangso adelong ke lapu ta do, lapu adelong isi lo, lapen hapuna adelong isi lo, lapu adelong isi pu adelong isi labang ke di, jasemet pet daksi paklangponlo. Wa rat dopik an penan arat do. Hapu ta monit atum penan arat do, arat dopik, jasemet pen aning atum dopik, agari ke pu vanglo, jasemet pu pen vanglo pote la direct jam ke punat vanglo ho. Kata aning keparong ke kalik kilo lo jo. Arat dopik an jo. Kekan arat dopik, kado vanglo. Si up down lo, kadokave aphan sitame pachiniponlo. Penan arat do. দাদা, আহি কেনে? মজা, মজা, বঢ়িয়া। ভাল লাগিছে? অ, ভাল লাগিছে। কাংখি কেনেকা? একদম মজা ন? মজা, মজা, মজা। আচ্ছা, আচ্ছা, নাম কি আপোনাৰ? ভাল লাগিছে। লক্ষী দাস। লক্ষী দাস। Happy New Year. Happy New Year দে। ভাল লাগিছে আপোনাক লগ কৰি, হা। আপোনাৰ ক'ৰ পৰা আহিছিলে? কামপুৰ, কামপুৰ। কামপুৰ? নগাঁও, কামপুৰ। অ, আচ্ছা, ঠিক আছে, ভাল লাগিছে দেই দাদা। ঠিক, আহি থাকিব কিন্তু, হা? ঠিক আছে। Pura ta arat dopik, la tovar hini angbong pensi di, lapu ta arat dopik. La jasemet pen la Karbi Youth Festival jutdet pen jo, aning atum ta jo. Jo, aning atum ta. Lapen lo aning atum ke? Nelitum ke Dongkamukam pen. Dongkamukam. Wa, an ke lo pe. Langme-o ma, langme-o ma? Langmesen, langmesen. Nelitum abang hedi. Kangchilangso along hedi program kevang. Anke? Di, chunelo nong eh? Program abang ke ningve si jutlang, penap si methang methang ahem chedam lang. Kalang ma, oh. Abang ke kejut apor nangkipilo. Kalang ma. Pen. Oh, kalang ma. Chorolo de, aning aphan. Inde, chorolo, chorolo. Dongkamukam pen tho alanglitum kevang ke. Lasi choro parlo alanglitum aphan sitame. Lapen dak ta arat dopik an, penan arat do, dak ta kelun kekan pen danglok jo. Penan arat do jo, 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 arong dopik jo, kekan rengti jo. Jo, don atum jo. La kangsong pen neli la angsong pen si paklanglo jo. Jo, arat dopik jo, pu kekan abang kanlo, osomar kebi kethi, la kevang akhelo, athe out pen kevanglo. Lasi kadokave aphan sitame pachini, dak hedi, jasemet pen Nagaon district pen, lapen ke Hojai pen, lapen ke out pen, penan arat dak kevang dopik, kelun kekan ning keparongpon abang dopik, lapen ke muhet jong, nanglitum aphan paklangpon alangli, ala ani atum ke lake, Dongkamukam pen tho don atum. Dongkamukam pen anta dak vanglo, lasi ilitum West, East Karbi Anglong angkang pen lapen abahere pen anta dak kevang do, lasi kadokave ta pini na ji tho jo. Chojun dudet pen pu kevanglo di ni. Ta, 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 chorolo de, aning atum aphan ta ai. Non abang ke jasemet pet la aklam along la Kangchilangso aklam along nangle-etlo neli jo. Kadokave aphan sitame pachiniponlo. Arat ta dopik, nangkelang do arat dopik, ni ta hedi. Arat dopik pini lethot sitame ladak arat dopik kadokave aphan sitame pachiniponlo don atum, lasi jasemet pet Kangchilangso along sitame di nangkelang abang dopik lapen akhelo khelo abang pen dopik, lasi kadokave Karbi Anglong arat do-an sitame nanglitum matha ponlo je ilitum Kangchilangso alangsun sitame chethangpiklo lapen dangpiklo. Lasi ilitum jasemet pet dak idim aklong along sitame ilitum chepangthir kenangsot lo lasi. Hormu hortar sitame ilitum hedi, chirim ponvevet, chevar vevet, athe akhei lo pen ta kevang do apotsi kadokave aphan sitame than pajir ponlo. Lasi adim ke la Kangki Langso along si neli pali ano, lasi details ke Ano rong, bodeng rong, onbe rong. Nelitum kali ma? Mane bang, akhei lo pen kevang atum. Atum aphan, oh, kepaklang. Photo chuthai, oh, thangbu. Kalang ma. Oh, lason ya lo. Inu along pharo isi. Pharo isi. Oh, nangtum kopi pi address on di labangso kepachipindeng dundun ke? Address abang ke P Khonjari. Ke? Ke la, ison lo ko ko. Ison tuman ke. Ali Joy Hongtho, apa ke Chepan, apa ke Jarong, oho, lahai lo ke di. Lalo, hormu nangtum aphan paklang ponlo jo, don tum jo pekok, asontin apekok relo dak nangtum komatsi ladak dressing thanglet pen kachuthai ji ma, lapen ke pekok ta asontin dolo, chepan dolo, la chepan dolo, lapen ke lapu pekok, vankok dolo, vankok ta, sitin vankok kaprek kaprek dolo, lapen ke nanglitum la lek hiki, mate lek hiki lo, lek hiki pusi pulo di lapen ke lalo. Lapen ke labang ke, kopi a lek, lek pongthera. Anke labang ke, mai sivet lo ma. Oh, sopta, di, lalo. Pinso lek, pinso lek. Pinso lek. Lalo anke labang ke? Lake fruit pen kanphuli. Kanphuli. Oh, lalo anke labang ke. Nelitum ladak, self help group pen keklem. Self help group pen, oh, keklem atum an pen kachuthai aphoto lo don tum jo. Langmepik kadokave sitame ladak mall chinadi pulote nanghumri iknon lapen mir do lapen la ingtong chevek lok pen sitame chuthai longlo di kali ma. La arloso atum ke la ingtong pachevek po la. Pachevek po. Pachingthang elo pote di. Lalo choro palo alni atum aphan sitame lapuson keklem pon thek apot lasi kadokave Karbi Anglong arat pu sitame lason cherap chetongdun bom nang. Lasi hormu nangtum paklang pon elo detail cheng meju dang ki jo do-etlo don tum. Lasi alangtum aphan choro parpiklo. Deni de choro lo kadokave aphan sitame. Lapen isi dolang hadak sitame jasemet pet labang ke, photo chinadi, mohol chinadi pulo tangte lata isi lo. Dak pen photo long ponpo. La group photo lapen do-an ke ladak long pon-etpo. Kadokave aphan sitame than pachini ponlo. Wala labangso photo nangtum design design kopi photo di chuthai ji sitame dak ready DSLR pen alanglitum nong dolo. Dak pen click po lasi dress chingthang elo chuthai ji sitame dak long ponpo lasi kadokave aphan sitame than pachini ponlo. A camera ke jo don tum jo. Jo dami dami camera side lo jo. Jo Nikon DSLR angton do-etlo dak si dolap lo don tum photo abang ke jo. Obar masi chuthai ji ma sitame son photo lo jo don tum jo. Paklang ponlo kadokave aphan sitame jo. Details paklang ponlo photo do lo don tum jo. Traditional pen lapu ko la. Traditional, oh, labang traditional dress lo, lake bang aso atum lo, jasemet pet labang bang aso atum lo. Oh, labang Karbi lo, labang bang aso lo, lapen lapu ke, lake, la pini lo, Rasinja. Rasinja aklam along, photo lo, mohol kachetang, photo lo, alangli ke nahok kedun lo. Kali ma di, kalang. Lake uthai ji along an abang ke, pachethang angbong along pen. Di, choro lo alangphan sitame, oh, nang ji nangli men koson la chenam ta? Neli men ke Bharat Kurmi kuma. Kalang ma. Oh, choro lo de nangliphan sitame alangli Karbi alam thekpik an. Alangli Karbi titin ji alangliphan lalo. Choro lo jo, don tum jo lake dak xerox point sitame dak do-etlo. Lalo kadokave aphan sitame pachini ponlo, than pachini ponlo don tum. Oh, sorry. Lasi do-an sitame paklang pon-etlo. Lasi kadokave ta chuthai ji te dak do-etlo don tum lalo. Arat ta dopik amuluk dopik kevang pini sitame hedi. Jo arat dopik an jo. Pura dopik an non kedamtang kevang sita. Pini kevang de thailo sitame arat dopik an lalo pachini ponlo. Oh, jasemet pet, jo non korte do alangli, men koson lo? Ya, Bishnu Timung. Bishnu Timung, alangli dak Jana Rongma. Jana Rongma. Lalo, alangli dak. Neli senior lo de, Jana local rapper pen he. Oh, di. Rap channel lo. Kalang, kalang. Alangliphan tame un-an ke support do nang, alangli channel do tha ho, rapper. Alangli un-an ke alangliphan tame support do nang. Lapen neliphan tame alangliphan support do nang, alangliphan tame nelitum support dunbom nang. Lalo. Lasi Karbi Anglong arat do-an ning isi doji pulo tangte, lapen ke keklem an ason ilitum cherap chetongdunbom nangpo. Lalo, di, choro lo de, jo. Lalo, non jasemet pet arat dopik mati di, vangbom lang, vangbom lang. Nangli kenap pen lo, dak, Donghap. Donghap pen. Longcherong. Longcherong pen. Oh, koson lo langme-o ma Kangthilangso, Langso ke? Langmesen. Langmesen ma. Ini jalan ni, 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 kalang ma. La nangli pen ta vangvepin lang he? Oh, vangve lang ni. Kalang ma. Langso pen ta. Oh, la he. Pini ni vanglo. Ni nangjulo. Pen langmesen lo. Langmesen lo. Arong alon ta dolo. Dolo, di. Di. Arat ta dopiklo, akhei lo pen kevang ta dolo ke di. Dopiklo. Kalang, kalang. Ni chongparti pensi ba. Oh, kalang ma. Lasi, lahai, ilitum aphur timung. Kalang. Ajoine pen amatsi neli sar-eng saru sitame aklim angphar pen nelitum vanglo. Vanglo. Cho arong, jon arong, cho along, jon arong. Lasi Langso neli nanglanglo. Nanglanglo. Lasi ning samjilo. Ning sampiklo ke di. Oh, oh, lalo, lalo. Kalanglo, kalanglo. De, choro lo de, choro lo, choro lo. Choro lo, choro lo. Lasi labang ke isi choro lo. Non abang ke jo arat ta dopik amat di. Lalo paklang pon-etlo don. Okay, don atum jo nelitum la jasemet pet Kangthilangso Langsun nangkelang atum la purse, money purse chetekang bup tang ho. Jo don atum jo paklang ponlo pilo dak ke amen ke. Jo, license lo don atum jo. Jo, license jo. License ta do, lapen tangka do. Tangka sitame ko-an ne tangka abang langle dak jasemet pet ke. Do jo don atum jo. Aban poisa ta do jo, aban akimi poisa ta do. Poisa tangka abang 500 ne do, lapen dak jasemet pet license do. Lasi labang ke committee aphan submit damdeji aphansi nelitum ahin pen sitame ladak paklang ponlo lapen committee aphansi jasemet pet submit dampo labangso a-documents komatne si pangbochok pule ladak chelong ponpo. Lalo, bang ke bangji la, nangchiri lang la. Nangchiri lang. Oh, nangchiriji, kevang kevangji. Lasi amonit aphan sitame inghong detnang lapen vangji pute la pidun detnang. La Kangthilangso Langsun along jasemet pet si laso a-documents abang ke long ponlo alang. Bengali monit. Oh, jo don atum jo photo mohol ke lalo. Saha. Jo. Saha. Bengali monit ha. Saha. Saha, Saha lake, Saha. Jo. Oh, apa ya, men? Arloso amen pinanglo lalo. Niladri Saha. Lalo. Nem amen jo. Bangso atum si dak chetekanglo, jasemet sita ili Karbi atum, jasemet pet ke